Ekyago kya mbiribiri eseri y'enyanja nkaita ekinyandinga naayeshegura ekinyanjwegye. Ebarugayo ndeebe waabo. Ija ndeebe murungi. Yarugayo ndeebe maawe. Ija ndeebe murungi. Owabagyesera rugayo ndeebe. Ija ndeebe murungi. Muzirapa rugayo ndeebe. Ija ndeebe murungi. Munywani wa Kanyamunyu. Ija ndeebe murungi. Ogundi murundi twabakira ahari puroguramu Tugaaniire. Nka buriijo ndi Kahaya Dan. Puroguramu Tugaaniire nibahikibwaho aba Creative Child International, Creative, Creative Media kandi erikuhagirirwa aba Dream Herbal Jelly, Dream Zero Pimple. Products zaabo nobaasa kuzishanga hoona omu supermarkets omu Uganda, hoona ahu okuba ori na n'omu kyaro n'amaduuka goona nobaasa kushanga products zaitu. So waaba notwenda nobaasa kutukuratirira aha mikutu yoona ei turiho. Nobaasa kutushanga aha Facebook, YouTube, WhatsApp, Twitter, wherever aha social media hoona notushangaho. Eri izooba nintwara omugisha ogu kubakiira omuri Bubaare ahitwaza Bubaare Katojo ya kabiri. Twaza kutaayayira omugurusi ou muramanye amaziina ge, naaza kubeeyanjurira aha puroguraamu yaitu. Eki nkubashaba musheyaringe, mufowadinge kandi mwongyere kusabusikurayibinga aha channel yaitu. Mbwenu muzeeyi naakwakiira ndi omu maka gaawe kwonka naakwakiira ahari puroguraamu Tugaaniire. Nashemererwa. Nimba niinyenda kugaaniira n'abantu bakuru ahu turikutambura okw'omu mihanda abantu bakuru tibakigaaniirirayo kandi n'okubabona bigumire. So ku tukutunga omugisha ogu twabona omuntu ou tukugamba nawe akatwakiira tukamubuuza akatugarukamu nikituyamba. So naaniinya nti abakutureeba hati obagambire amaziina gaawe obeeyanjurire tugumize omu maisho. Webare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu. Amaziina niinyetwa Kamuhanda Francis orikutuura omuri Katojo ya kabiri omuri Bubare Sub County. Naabakiira. Twakira. Muze ku twaba nitwija omu muhanda nitureeba abantu baingi nibakumanya. Twamanya ku ori chairman LC waanu, twahika aha twareeba ebishushani twamanya ngu ori omuntu w'ekanisa. So mbwenu ebi byona tutakabigiiremu, ori oha? Niiwe oha? Okazaarirwa nkahi? Okazaarirwa ryari? Tubanze turabize omu muhanda ogu. Naabakiire omurundi ogundi, amaziina naagagambire Kamuhanda Francis, nkazaarirwa omu kicweka eki eki barikweta Katojo ya kabiri. Kwonka nyowe ntakabaireho nkaba nyine abazaire, tata na maawe, tata akaba naayetwa Nyerinde Yoramu. Akazaarwa omu, yaakurira omu kandi yaafeera omu. Kandi maawe orikunzaara akaba naayetwa Kamagaari Erina. Nawe akaba azaariirwe omu, omu seeri egi, yaashwerwamu kandi yaaba nimwo yaafeera. N'ahabw'ekyo abo bakaba bari abantu b'ekicweka eki okuhitsya obwire obu baamaziremu bwona. Okashomaho muzeeyi? Nkashomaho. Nkashomaho kwonka kakye, nkashomaho ebibiina 7, bwanyima naagarukira aho esente zaabura ahabw'abazaire kugarwa baabaire batakwebaasa kandi tuzairwe abaana baingiho, haza kyandeetera naagarukira aho. Ku waarugire omu ishomero waakora ki? Ku naarugire omu ishomero omu mwaka gwa 1972, naagaruka aha ahaka. Bwanyima naatandika nkaba nyineho omwarimu ou baabaire nibeeta Muzeeyi James Kituruguma, akaba naashuubura ente. Bwanyima naamukwasa naatandika kufunya ente ze ezi yaabaire naashuubura, haza bwanyima naanye yaanyegyesa. Aba omushuubuzi w'ente. Naabanza kushuubura entaama n'embuzi, kandi naija naahika aha kushuubura ente. Arikunyamba omu kumpa sente ezi naatandikiise. Naagumizamu ninkora, naanye naahika aha kwija kwegurira ente eyangye, kandi naagiraho banywani bangye abu naabaire naatungire kwonka ndikurabira omuri Muzeeyi Kituruguma ahabw'okuba abo abu yaabaire aguramu ente ezo, kikandeetera naanye kuba banywani bangye, kummanya nk'omwana wa muzeeyi ogwo. Mbwenu naanye naatandika kwegurira ezangye, naashuubura. We yaagabwa naakura, naagumizamu naashuubura nangwa naaza na Kampala. Bwanyima esente ezi naabaire naakora, emyaka nayo ekaba yaagyenda neekura, naayenda kutunga amaka. Naasherura omukazi wangye ou barikweta Jane Komurombe, orikuzaarwa omuri Rwabutura. Sheema District. Mwaka ki? Omwaka ogwa 1986 omu kwezi kwa kashatu. Natunga amaka kwonka amaka ago nabwo nkebemberwa muzeeyi ou baabaire nibeeta Rwomuhozi Gerusomu akaba nazaarwa Itendero niwe yandeebire omukazi ogwo akangambira bwanyima tukatandika eby'obugyenyi twija twakora obugyenyi twaza omu church twagaitwa. Omu mwaka ogwa 87 twatunga omwana waitu w'okubanza ou barikweta Franklin Katwesigye niwe oriya? Ogwo ogwo oine esaati ya white omu kooti. Hati ogwo niwe omwana waitu w'okubanza. Bwanyima haayongyerwaho omwishiki barikweta Patricia Naturinda. Hakurataho omwojo ou barikweta Nicholas Tumwesigye. Hakurataho omwishiki ou barikweta Nimusiima Sharon. Hakurataho omwojo last born ou barikweta Philip Kundakwe. Nahabwekyo abaana abo nabo bakaza omu ishomero baashoma, boona baherizeho O level. Nangwa twinemu na graduate ogwo owa side egi omwishiki waitu ogwe Sharon. Ogwe niwe Sharon ogwo? Eh. So nabaasa kubashomesa kubahitsya aho. Kwonka mbwenu ku nabaire nahika ku twayegire omu by'okushwera n'okwombeka enju ei naashwereiremu kyareeta esente ezi nabaire nahitsyaho omu kushuura zakyendeera nari shi zahwaho. Hati ku zahweireho. Haabaho omunyambabazi ou barikweta Kamugasha Pascal. Ekishushani kye nikyo kiri ekiri ahaiguru ogwo ori omu garubindi. Kamugasha oriya ojwaire ekirikwera. Kamugasha Pascal ogwo akakoraho nk'oweishaza, akakoraho nk'omuramuzi. Yankwata aha mukono yaaguma nampa ente aha mabanja. Naashuubura naanye naabona sente. Bwanyima ku naahika rwagati aho, naija naagura kamera. Kamera egyo niyo yambaasiise kushomesa abaana aba boona. Waagura kamera waateera ebishushani? Naateera ebishushani. Obundi ndikushuubura ndikurabamu kwonka nyine kamera yangye naateera ebishushani kandi kyandeebekyera byangirira omugasho. Ebishushani ebyo mbiguza nyihamu fiizi y'abaana, obundi zaayanga nyeshanga naaza kurya looni, kwonka naagyezaho naanye naabashomesa naabahitsya aho, buri omwe yaabaasa kutoora ahu ari, hati buri omwe naabaasa kwereeberera. Nambwenu ogwo omutsigazi ogwo omukuru abaire naatuura Turkey. Mbwenu hati ku yaabaire yaija kunuuya, Corona virus yaamukwatira kunuuya, nahabwekyo takatungire chance y'okugarukayo. Yaaguma kunu. Yaaguma kunu. Nambwenu obwo hati ari Mbarara naaronda ebindi eby'okuba naakora. Kandi ogwe Nicholas orikubamanya we naatuura Qatar. Nicholas ari Qatar. Yaahitsya emyaka 3. Kandi omwishiki Patricia Naturinda we naatuura Saudi Arabia. Kandi Sharon Nimusiima nawe naatuura Saudi Arabia. Then last born Philip Kukundakwe akashoma yaaheza senior six. Takaboineho kuza hati wakirya n'ogwo mwareeba. Yeah, hati abo nibo baana bangye nikwo bashomire batyo kandi niyo emirimo ei bariyo nibakora. Kwonka omuri ekyo nikyo na ninsiima Mukama ahabwa abo abaabaasize kunkwata aha mukono, kumpeereza amaka, kubone kumpa eby'okumpaisa amaka kandi n'abaana oku bashomireho. Bamwe ahari abo abanyambire hariho Bishop Sharita niwe ogu. Bishop Sharita. Hariho Case Kabakyenga niwe oriya. Case Kabakyenga ari. Ogu owa 66. Then hariho ogu Yusuf Mbidde. Ogu nawe akaba ari aine faamu neshangwa omuri Sheema kandi endiijo eri aha. Haza muzeeyi ogu ku yankunze yantamu n'obwesigye. Yantsigira faamu eyaaba etsigaire aha niinye nkugireeberera emyaka nka 20 ehweire. Faamu eye? Ekiriho. Kwonka ahabw'okuba agira ngu ari hare, akagintsigira ngu ngume ningireeberera kugira ngu batakaashiisha ebintu bye. So hati ab'amaka ge nibo orikukwatagana nabo? Ab'amaka ge hati ku yaafiire ab'amaka ge nibo nkukoragana nabo. Ondiijo bakaba nibamweta Karekoona Alfred niwe ogwo. Ondiijo bakaba nibamweta Bamutungire kandi onu n'ogwo. Kwonka mbwenu agari amazima k'okureeba ebishushani ebi byona, buri omwe aine oku yaagyenzire nankwataho. Mbwenu oba ngyenda ninkwata aha kishushani otugambire ogu. Waakyenda buri omwe nimushoboorora oku orikumuha. Naakutandikira omushonda aha. Ogwo Muzeeyi Kosiya Rwakifaari. Kosiya Rwakifaari. Owaabo ni Mitooma Orihinda haza ni munywani wangye. Akakora ki? Ogwo akaba ari omuhingisa hati akahuumura. Akaba ari omuhingisa omu gavumenti ezaarugireho? Ezaarugireho. Then. Ogwo nibamweta Canon Eli Mwesigwa, owaabo ni Kikagate, akaba nakurira oburiisa obwa Rwentanza Church of Uganda, mbwenu nawe akahuumura kwonka nawe ni munywani wangye. Twagyenda na n'ogwo. Ogwo nibamweta Binsiima, owaabo ni Kyeizoba omuri Rwentuuha Bushenyi, nawe akakoraho nk'ow'omuruka kandi n'enyomyo omu kanisa. Ogwo ni Karekona Alfred, akabaho omushomesa w'amashomero kandi yaakora omu Banyankore kweteerana nka sekuritare w'abeeteeraine ahabwa Nkore yoona. Akaba naakora omu Banyankore kweteerana? Banyankore kweteerana ekibaho? Eriho. Abahingi b'omwani. Ogwo nibamweta Kwiniini n'enyina emwe. Abo bakaba nibatuura n'omugurusi Laazaaro Kamugungunu. Boona bashatu n'enyina emwe? Ee, n'enyina emwe. Haza nikwo bakukuratana omu bukuru bwabo. Ogu na n'ogu, ogu niwe mukuru waabo, ogu niwe akuhereeruka. N'enyina emwe bakaba nibatuura na muzeeyi Laazaaro Kamugungu niwe waabaire ari enganzi ya Nkore omu bwire obwa kare nari shi omu waabaire ari omugabe. Yeah. Kamugungu akaba ari. Akaba ari enganzi. Enganzi. Yeah. Aine faamu ye Kamushooko aho omuri Bubaare. Then ogwo bamweta Bishop Kosia Sharita, akabaho Bishop wa Uganda, Rwanda, Burundi, Boga Zaire. Niwe waabaire naatwara ekicweka ekyo kyona ari Bishop, arikwebembera ekicweka ekyo kyona ari mukama waakyo. Akaija yaahuumurira aho omuri Rwentanga kandi nimwo yaagwire. Amaka ge gari. Gari Rwentanga omuri Bubaare. Ogwo nibamweta Yusuf Mbidde, akaba ari faamu, akaba ari omuriisa kandi akaba ari akaba naakora akaba ari omushaho wa veterinary omu bwire obu Obote I. Akaba ari omuhingi murungi munonga, akaba naariisa amashomero Bishop Stuart Kakoba arikugiha ebitookye n'amate, akaba naariisa Mbarara High School. Kandi arikuriisa Ntare School ebitookye n'amate niwe yaabaire naabiheereza. Ni nka myaka ki obwire obwo? Obwo. Ni nk'omuri za 64. Omuri za 60. Kwonka aizire yaafa Obote tu yaagiireho. Yeah. Then aha ninkureeba. Ogwo ni Kamugasha, ou naaba naagambire owaanyambire omu kumpa sente n'ente z'amabanja. So ni munywani wangye. Abe ari munywani wangye. Kandi na family ye ekiri banywani bangye. Ogu nomweta Kaarabezire, owaabo ni Itojo omu Rwampara. N'omuhingi omurungi w'omwani kandi n'omuriisa. Ni munywani wangye. Nakurasaho. Saiba Yafeesi, ogwo ari aha kageeti waaba nooza Kampala. N'omuhingi n'omuriisa kandi akakoraho omu dayosisi ya Ankole nka driver. Then twaza ahari na ogwo. Ogwo nibamweta Kitootera John. Owaabo ni Kicwamba waaba nooragara omu paaka Kasese, ni munywani wangye. Then twine ow'ahaiguru aho. Bamutungire Kanoni, ni munywani wangye kandi niwe yaabaire naabatiza bamwe aha baana bangye. Kanoni we akaba naakorera nkahi? Akabaho Dean wa Ankole Diocese Ruharo, Dean owaakabiri ahari Bishop. Akakoraho n'ogwo. Na Bishop Ogwo Sharita. akaba Bishop we reero ogwo ari ahansi ye. Yeah. Then twakurasaho. Ogwo nibamweta Mugizi Erica, owaabo ni Byanamira omuri Kashongi, n'omuhingi kandi omuriisa, munywani wangye. Twakurasaho. Ogwo nibamweta Mekeika, owaabo ni Ntungamo, munywani wangye n'omuriisa kandi omuhingi. Akaza muzeeyi. Haza Kuriibwine, ogwo akabaho heedimasita w'amashomero omu bwire obwo bwa Obote 2, Amashomero nka. Obote 1. Hariho orikwijuka? Akabaho heedimasita Mbale High School, akashomesaho Kyamate kandi n'omushomesa wa Purezidenti Yoweri Museveni. Kuriibwine akashomesaho Purezidenti? Yeah. Kyamate? Kyamate. Okay. Hati nawe n'omutaka ariho n'omutaka aha haihi. N'omutaka haihi aha? Ikuriibwine tutakagyenzire nituza kumuhikaho. Kyaba nikibaasika twabaasa kumushangayo. Ariyo. Then ogu akabaho owa gomborora ya Bubaare, akabaho omubiiki w'eishengyero Kamukuzi, akabaho omubiiki wa dayosisi ya Bushenyi. Bamweta Rwemirara John n'omuriisa n'omuhingi owe ni Nyakayojo. Ni munywani wangye emyaka mingi munonga. Bamweta Kabampene Erica akaba heedimasita w'amashomero nka Rwentanga Primary School, Kakashaka n'ahandi. Kandi hariho n'eishomero eri barikumweterera hati nibaryeta Kashaka High School kwonka nibaryeta Kabampene High School. Kandi baryeta Kabampene High School. Rikatandika riri Kabampene High School. N'ery'omutabani nawe akatandika akaba arimu nka dayirekita aha aha Kashaka aha Rwabushenyi. Then ori ow'eruguru ogwe niinye nkiri muto. Ou twabandizaho niiwe. Ogwo owa kabiri ni Maani nibamweta Rwenzigye Emmanuel nazaarwa na maawe nawe ari omu kabungo aha ruguru aha kwonka nawe akafa. Ogwo ow'ahansi niinye, ogwo ni Jane Komurundi omukyara wangye kandi ogwo nibamweta Rev. Kakyenkye. Rev. Kakyenkye. We naakukorera nkahe? Owe ni Rwebishekye omuri Rwanyamahembe. Akabaho heedimasita w'amashomero, niwe yaatandikire Mbarara Municipal School. Wagira ngu ni Rev. Kakyenkye. Nambwenu purezidenti akaruga kwijaho yaamuha medo. Nangwa nayo ngiine ekishushani kyayo. Yaija yaananka yaashomesaho omu mashomero, akashomesaho akaba purinsipo Kabwohe. Omu kushomesa ababuurizi b'ekanisa. Oriya nibamweta Bwisho Jackson niwe ogwo. Oriya orikukurataho ni Bwisho Jackson. Ogwo akaba ow'agomborora, akaba chairman LC3, akaba omupooriisi. Hati nawe akahuumura ariho. Ogwo okurataho ni muhara waawe. Ogwo ni muhara wange Sharon, nimusiima. Then hakurataho muzeeyi Makaaru. Makaaru. Muzeeyi Makaaru akabaho chairman wa district ya Bushenyi okumara emyaka mingi, niwe ayombekire offices ezi eziriho Bushenyi. Yoasi Makaaru. Nkamuhurira Yoasi Makaaru. Akabaho na headmaster w'amashomero. Then wakurataho omukaikuru ogwo. Omukaikuru ogwo niwe Erina Kamagara, niwe maawe okunzaara. Akakurira omu, yaashwerwa omu, yaafeera omu. Akafeera aha myaka 83. Ogwo ngwe niwe Franklin Katwesigye, ni mutabani wangye. Owatugambira ngu akaba naatuura Turkey. Bwanyima haakurataho nyowe. Ogwo niiwe. Hakurataho Kabakyenga. Kabakyenga, Chris Kabakyenga. Ogwo akaba ari ki? Akaba ari chairman, general secretary wa Banyankore kweteerana omuri 66 kandi yaija yaaba chairman wa Banyankore kweteerana aha bwa Nkore yoona. Kandi omuriisa kandi omuhingi. Niwe tuba twareebire kuri? Then orikukurataho nibamweta Eli Kakubo. Ogwo nawe n'omuriisa kandi omuhingi. Akaba ari driver omu agriculture. Akavugaho n'omu banka. Naagira ngu akuba naatugambira agira ngu akakora emyaka 35 nka driver atakatungaga accident. Yaarugaho yaaritayaringa. Yahuumura yaaritayaringa. Akiriho. Akiriho. Ebwe nawe nitushobora kumuhikaho tugaaniire nawe. Akakoryo aku yaakozeise hariho eki arikuba aine, ekihama eki arikuba aine eki yaatamburiire kuza kuhitsya obwire obwo. Reero ori ow'ahaiguru Reveranda nibamweta Elmosi Baryaruha, owaabo ni Mishanga omuri Bushenyi. Akaba omushomesa w'amashomero, akabaho akaba omwahure, akaba principal wa Mubende TTC. Yaija yaabaho owa education ahabwa diocese ya Bweranyangi kandi yaija yagaruka yakoraho nka public service chairman ahabwa Bushenyi. Okay. Nakurataho ogwo. Ogwo ni Rwenzigye, niwe ogwo naaba nyine aho, ni maarimi orikuzaarwa na maawe. Twaba twamureebire Rwenzigye. Na Then ogwo ni Kamugasha, Kamugasha. Namugambireho. Twaba twamureebire. Kandi ogwo ni Kituruguma James, niwe ogwo naagamba owanyegyeise okushuubura owaabaire nankwata aha mukono. Hati ogwo nawe ni maarimi orikuzaarwa na maawe. Then owakuratayo, owamuhera aho. Owamuhera ogwo nibamweta Rwamunyogo, ogwo ngugwo akaba omuserukare w'aha gomborora. Mwaka ki? Omwaka ari nk'omuri za 60, kwonka obuserukare akabumaramu emyaka haihi nka 20. Nawe yaija yaahuumura naho atariho. Ariho, ariho muzeehi ogwo? Niwe ogwo. Naatuura? Naatuura omu gomborora ya Bubare ahu barikweta Kangyezi. Kandi ogu ou baataho kamera bamweta Petero Garubungo. Garubungo akaba ari? Akaba ari Kihimba, yaahuumura yaija yagarukaho omurundi gwa kabiri. Bwanyima akabaho owa gomborora Kagango, akabaho ow'eishaza Kinoni, akabaho chairman w'abariisa ba Nkore, yaayeyongyera n'okuza Kenya omu Ruramburo. Mbwenu nawe afeereire aha myaka 104. Myaka 104. Nawe akaba ari munywani wangye munonga, nawe akankwataho kihango. Niiwe naabanza kukireeba nikikwijamu kitakukwata banywani baawe ogira oti ka boona ka mbateeke aha. Hati ekyareetsire ekyo, ku naabaire nkwata ebishushani byabo nangwa ndikushuubura, ku naabaire mbikwata naabitwara naabibaheereza, kamera okuruga kare tukaba tuheereza ebishushani bibiri bibiri. Mbwenu ku yaabaire yaatwara ebishushani 20 kandi hati kare n'omuntu omwe kare ni bibiri bibiri naanye ntwareho kimwe. Otwareho kyawe. Kwonka yaakishashwire, hati naanye ampeerezaho kimwe. Kandi ebindi hati ku haizire ku haabaho sayansi y'okubihangusya kuba biti, ekyandeetera kugira ngu naanye ebi mbikore mbagumye ngume mbareebeho n'obu batariho. Hariho wagira ngu okashoma wagarukire omu kya 7, abantu abatarashomire kugira ngu bamanye kubiika records tikyanguhi. Hariho eki naayebwa kukubuuza obu wangambira ahu waakomire kushoma. Ishomero twaringambira. Rwentanga Primary School. Nkatandikira Rubare Primary School, ekaba neekoma aha bibiina bina, bwanyima naaza Rwentanga eyaabaire neehitsya ebibiina mushanju. Mbwenu twagarukire hati hati naaza garuka omu myaka yaawe y'obuto ey'obutsigazi. Abatsigazi kutukuba nitukura turaba omuri bintu bingi. Haine ebi turikurabamu okashanga nitubyefuuza obwire bwahika kandi hakaba hariho ebi turikurabamu okashanga nabyo nitusiima Mukama kugira ngu tukabirabamu. Hati iwe embeera ey'okwijuka omu kukura kwawe waaba nookura ey'okumanya oti eki tinkugyebwa nainga ka mpindure ekindi ni nka mbeera ki? Ekihango muno eky'okubanza omu kukura kwangye nk'abaana oku batuura nkaba ninkunda omupiira. Nangwa na hati baaguta aha tiivi n'okurya tinkurya, nimbaasa obutarya. Kandi ninkunda kuteera omupiira, ninkunda okugureeba kandi kikaija kyankora gye abaana bangye boona baakunda omupiira, nibateera gye omupiira. Nkakunda okweshongora, nimmanya kweshongora, nkacumita enziga nk'abandi obwire obwo, nkariisa nangwa n'okuhiiga nkahiiga obume n'obundi nk'abaana bato. Hati kyandeetera kumanya ebintu bingi kandi okushoma kwangye n'obu kuri kukye. Kwonka nimpurira ninkyesiimiramu, kwiha eki nkwefuuza n'okugira ngu tindashomire kuhika hare. Ku noogira ngu nkashoma kuhika hare kuhinguraho aho kakye, tinaakubaire ndi nk'oku ndi. Ahabw'okuba mbwenu okutashoma nakyo kiine eki kirikuteganisa. Abo abantu abu orikureeba abo, bakaza za Buraaya bakaza ahantu haingi bakaba baine ofiisi nyingi ezi barikumanya. ezi baakubaasize kuntungiramu omurimo. Kwonka bashanga ebitabo bitakukunda, nabo bankwata nk'oku baabaasize. Kwonka kakye ako aku naashomireho nyowe nimpurira ninkeesiimiramu ahabw'okuba ka ngire ngu nyowe nindeeba tihariho eki ntakumanya nari tihariho ahu ntakuhika, tihariho ofiisi ei ntakuhikaho ahabw'okuba nimpurira ninyehamya. Ahabw'okuba ofiisi naazamu ori eki arikuba naabuuza ninkihurira n'obu arikuba naagamba orujungu ninduhurira kandi nindugamba kandi ninduhandiika aha bibiina ebyo. Nangwa eky'okureeberaho hariho nka workshops ezi turikuzamu barikushomesa orujungu rwonka. Kwonka ninzamu naanye ndeeba ningyenda nabo nari obundi. Tobiinemu buzibu. Eky'okureeberaho hariho nangwa obu twakuza kukora interview omuri ebi eby'enanka eby'okuteeza oburuuru, nkareeba naakora n'aba senior four, senior six baagwa nyowe naarabaho. Nahabwekyo mpurira naanye ninkyesiimiramu ahabw'okuba ebaruha erikuruga omu ofiisi enkuru na purezidenti erampandiikire nyine ebaruha aha. Nikwo n'eburaya neeba eteirwe nanka nibagita yabazohereza Kwonka n'eyawe wakoze. Kwonka n'eyangye nka chairman wa cell egi. Kuba kugihandiika ninshoma eki bakugamba nkyetegyereza kandi eki waaba wagambire eky'okuba chairman, chairman obwire obu bamwe nibazamu kwonka nibiguma ahabw'okuba buri ofiisi yoona hati neekozesa orujungu. Hati ogu ku akwija nayenda ebaruha, nayenda kugitwara omu ofiisi, naija kushangamu otakumanya rurimi rwangye Orunyankore ahabw'okuba nirwo baingi barikukozesa. Mbwenu torikuza kumuhandiikira Runyankore kandi we takumara kurushoma n'okuruvunura. Mbwenu kwonka ekyo nyowe ndeebe nimbaasa kukikora. Waija okangira oti niinyenda ebaruha ninza omu ofiisi nanka na nanka, nimmara kugiadiresinga, nimmanya kugamba eki orikwenda. Tugarukire twagaruka aha kya chairman, ba chairman obwire obwanyu mukuza kuba ba chairman, ekikuhaririza kuzamu n'enki? Ahabw'okuba hati abarikuba ba chairman obwire obu nabo baine ebirikubahaririza kuzamu, ekyazima nikikuhaririza kugira ngu obe chairman, hariho abandi bantu abashomire betegyereize aha kyaro, kwonka okahurira orikwenda ngu oze obe chairman n'abandi bakahurira barikwenda ngu oze obeho. Yeah. Hati ndikuza kuba chairman nkaba nabaire trained omu aha bikwatiraine na security. Haza mbwenu omu security ekaba netuteganisa tukaba twine abaibi baingi b'emiringo mingi. Bakakutraininga omu mahe? Nkatrainingwa course nasi ishatu. Nkatrainingwa omu LDU. Ku naaherize course egyo bampindura sub county commander. Bwanyima haija habaho course endiijo ya LDF, training egyo ekaba Kabuyanda, ekaba netrainingwa UPDF. Course egyo nkamaraho emyezi 3, baatutraininga military science. Byona ebikwataine na field y'amahe ningimanya. Then course egyo ku yaahweire nangwa baatugira ngu abaherize course egi oraahurire naakunda aine chance kuza omu UPDF straight otakuraba training endiijo. Kwonka naagabwa ndikureeba aha ka nihanyetenga, tinyine ebi naagiza abaana nibenda kushoma tihakabaireho sente, ekyo tinakikora. Naija nagaruka naatunga training endiijo eya ba crime preventers. Obwe Kabuyande okwo nkatungirayo omugisha nk'oku naakugambira nti ebyangye obundi nibyekora. Tukaba turi abantu bakuhika 18. Kwonka nkatungayo omugisha naatunga chance naanye bandonda naaba section commander kumara kuheza training yoona. Nyowe nkaba nyine n'embunu nkaba nintuura nayo omu nju yangye. Kandi abaana ndikureeba bashomire obundi nibankiza n'ebitiinisa kwonka chance egyo tibagitunga. Ey'okuba kamanda. Omu training eya LDF ei twakoreire Bubaare nabwo nkatunga chance omu bantu abo boona bakaba bari abantu 300 nibampeereza obwa dokita obu ntashomire nyine naaba ningabirira kampu yoona emibazi owaarwara owaagira ki emibazi yoona bakaba bagimpa akanja mba niinye naamuragurira. Oku omuragurira otatabushomire? Akangambira oku arwaire kandi bakaba banyorekire emibazi oku eri kandi ou naabaire nindagurira ndeebe yaakira. So hati kwonka okatungamu ka training ekokworeka ngu omuntu yaaba ari ati naari ati. Hati baaza kumpa emibazi bakabanza bantrainingaho kakye ndi omu course omu naabaha emibazi egyo course yaahwa. Hati egyo yaaba crime preventers aha gomborora niinye naabaire ningikurira yoona. Hati abaabaire nibatutraininga bakaba bari ab'amahe nabo kwonka nabwo nkatunga chance naakurira camp egyo mpaka training ehweire. Kandi ku yaahweire naagaruka naatunga obwa kamanda. Nambwenu niinye nkukurira security y'egomborora ya Bubare sub county kandi ofiisi egyo naagihitsyamu emyaka erikurenga 10 batakatairemu endiijo. Hati aho niho ahabw'embeera ezaabaire zirimu n'obushuma n'ekindi kandi okugabura trained naagira nti ku naakuba chairman obundi kikaagira nkaagira naanye eki naayambaho ahabw'omwanya gwaitu. Naija naayesimba na mugyenzi wangye naamusinga hakaba hariho ebishushani ebyabaire symbols ezo ezi baabaire nibatworeka mbwenu nyowe nkaba nyihiremu minzaani. Symbol yangye ekaba eri minzaani kugira ngu boona ninza kubaringaniza. Bakuteeka level. Mbwenu obwo egyo ekaba eri 2000. Kuruga 2000 okuhika n'eshaaha egi ni chairman. Tihaine oragiireho kandi nindabaho ntaine ou nyesimbire nawe. Nahabwekyo tutegyereze omurundi ogurikwija ogu titurikumanya ahabw'okuba titukahikireyo. Omu kushoma kwangye nkabaho house captain omu mashomero niho harimu amaju. Okaba house captain omu primary aho? Omu primary. Mwine empaka nkabaho house captain, nkabaho chairman wa youth aha Rubare, nkabaho nkoze na Compassion International Uganda nka vice chairman kandi signatory wa banka okumara emyaka 7. Ezo ni taamu ibiri. Taamu emwe ekahwa, ku baaza kuronda bangaruraho eya kabiri, naasavinga egyo emyaka. Compassion International Uganda n'ekitongore ekirikureeberera abaana abatarikwebaasa, amafuuzi, nari naabaasa kuba aine abazaire kwonka nabwo atakwebaasa. Nabwo atakwebaasa. So mbwenu nanye nkatunga chance nikirabira omu kanisa omu Church of Uganda, mbwenu ekanisa yaitu y'oburiisa nanye ekantoorana yanta aha rukiiko orwo oru mazireho egi emyaka 7. Compassion nibayamba abaana. So oineho abaana abu wayambire ab'okubugana naiwe okamanya oti ogu omwana akaraba omu mikono yangye? Hati bariho ahabw'okuba hariho omwana omwe. Mbwenu orikumwesiimisa? Eya. Omwana ogwo ari aha law, hati ari omu mwaka gwa kataano. Kandi abandi nabo bakaza yunivasite, abamwe tibakaheerize. N'ogwo omutsigazi ogwo owangye nawe akaba ari omu Compassion, bakamutandikira aha myaka 9, hati ari omu myaka 24 nibwo arugiremu. Nk'oku omwana ku arikuhitsya emyaka 20 y'obukuru, naarugamu. N'obu arikuba yaaba naakyenda kwonka naarugamu ahabw'ekiragiro eki baataireho. Kandi abaana ni baingi kandi nangwa n'abazaire omu nabo hariho abakunyesiimisa abu naatwireyo abaana baabo nabo bakatunga chance abaana baabo ab'okureebererwa na munonga nibaheebwa school fees, nibaheebwa ebijwaro aha Christmas babaheereza ebijwaro, babaheereza n'esente eziraabarabye omu Christmas. Kandi nibaija bagaruka babaheereza n'ebirabo ba sponsors baabo by'okubayamba omu maka gaabo. Sente nibaija bazihinduramu embuzi, bazihinduramu ente, abamwe baguziremu n'ebibanja. Mbwenu omwana nawe yaashanga abazaire nibagira ngu naiwe waamutungiise chance egyo nawe kuba nk'abandi, nawe naakwesiimisa, naiwe noomwesiimisa, nikinyesiimisa naanye kushanga ngu nyine abaana abu naakwatsire aha mukono bakaza kandi abakwenda kuza ni baingi munonga. Mbwenu aho naanye mpurira ningira nti Ruhanga naanye akankorera ekyo naagira ngu yambayambaho ahabw'okuba naanye haine abanyambire. Kandi ku kyakubaire nikibaasika naabona n'oku naayamba abandi nkaabaire ninkikunda ngu naanye nk'oku nyowe naareeba ngira ngu ogu nawe akaba ari nkaanye, naanye ku nimbona eky'okumuyambisa ondiijo naanye nkaamuyambisa. Okaakikora. So omu mirimo yoona ei waakozire, ogw'okukora omukompashoni, okaba omushuubuzi w'ente, ekindi okateera ebishushani, endiijo mirimo n'eha? Endiijo emirimo n'egyo eya gavumenti. Nyine workshops nyingi ezi naagiiremu, nkaza omu ya Electracy, nkaza omu ya Barclays Bank, byona nyine certificates zaabyo. Mbwenu hoona ninkugirira ezimwe ziri haihi tinazibaasa kuzibona kwonka nyine certificates nyingi naanye ezinkwesiimisa naaziiha nkazita hati. Kwonka nooziijuka? Ninziijuka. Just waakuzigamba tihariho nshonga. Hariho eya leadership. Hariho eya egi eya Compassion International, hariho eya za Mbadifa, hariho za cooperatives, nkaba ndi member wa group omu cooperative society egi eya Banyankore kweterana. Ezindi n'ezo eza training ezi na trainings ezi nari eza security nazo zoona nyine certificates zaazo. Okay. Yeah. Wagamba security, wagamba training, nanye nkwijukaho ni LDU ya kare. Abantu bakaba niba traininga ya ba LDU. Waaba no comparinga nkoku babaire batorana ba LDU obwire obwanyu na noku bakubatorana obwire obu, entaanisa nogireebaho? Eriho. Itwe obu twa trainingwa LDU, omu bwire obwo tukabaasa kukora omurimo muhango ekikwataine na security abashuma, tukaba tukora patrols twetoroora egomborora nyekiro, obundi nangwa tukaba tutamu na motoka abu twakwata boona tubareeta, tukaba turaaramu kuhitsya omu kasheeshe. Mbwenu kuruga obwo Embeera zikaija zahinduka, egomborora yabura kutunga sente za vote ya security, esente zaburaho. Mbwenu omuntu ku yaaba yagyenda yaaza omu security yaararayo, omu kasheeshe akiza kutaaha omuka obundi bamuheereza akasente k'okuguraho kiro ya shukaari y'okumwihaho ekiro nari omuti gwa saabuuni. Ab'omuka batabuuza ngu oraire nkahi. Kwonka mbwenu esente ezo zikaija zaahwaho, akasente akakye ku kakuzaho bareeba security bataagireeba nka kihango munonga bazita aha vote endiijo. Hati kyareetera security yaahwa amaani, omuntu ayeganya kuzayo kukorera busha. Arikukunda iwe orikuraara omu ka yaawe, okuumire amatungo gaawe gari aho reero we akaraara aheeru akukuumire kandi otaine eki orikumuha. Hati kyareetera muraaro ya security yaafa kandi kyareetera n'abashuma baamanya ngu security tekiine maani. Eki naakwebiirwe omu byafaayo ebya security nakyo eki ndikumanya ninyijuka, ndi omwe omu bantu owaabaasize kuteera embogo eisasi rimwe. Ekafa. Ekafa. Nkagiteera naagishatura omutima, yaagwa yaagyezaho kwimuka ngu ekwate abantu kwonka eisasi rikagikwata munonga yaaremwa yaafa. Ekaba ebataahiriire? Ee, ekatutaahirira. Omu kasheeshe aha mayiro 6 baanyeta ngu reeba embogo yaija yaataaha omu faamu. Ku naizire nkaba nyine embundu yangye nkaba mazire nayo obwire buraingwa, ku naazayo hati ku yampuriire nindibata neehurira munonga, ku yaahuriire naaribata ku yaagizire eti naagiteera nto naagishatura omutima, ekaba neeremeera kilos 5. Mbwenu naanye ekyo nimpurira ndi omuntu w'amaani kuteera embuga ekafa. Tinkumanya oba n'amazima. Hariho obu omushaija ogwo akagira ngu akaita ekicuncu baamuha aha mushoro. Mbwenu iwe haine eki baakuhaire? Tihaine eki bampaire kwonka n'ekintu ekirikuguma nikiijukwa. Nainga bakakureeba naiwe nk'abarikwita enyamaishwa ezirikuba ziri omu marindiro gaazo ba poachers. Bakagireeba nk'entaahirizi. Kandi enyamaishwa egyo ku yaaherize kufa, nkagyenda naaripootinga omu gavumenti, baakimanya ngu n'amazima enyamaishwa egyo yaafa n'ahabw'ekyo tibarantaireho omushango. Naijuka ku waagamba embogo okabaho omuhiigi wagira ngu okacumita enziga. Enziga tiwagimanya? Then hati ku ogamba enziga. Enziga gukaba guri omuzaano nibagikora omu kiti ya ring, circle. Haza mbwenu noogira ekiti kishongwire ky'orubango kiine omunwa, nakyo nimukikora nk'empaka nk'omu kuteera omupiira kuteeba na goolo. Hati enziga egyo noogikwata oti ogirekyera eirukanga ekiza owa sayidi ori hati iwe ow'orubango nibenda ku ogicumite rwagati. Erikugyenda. Erikugyenda. Okucumita rwagati kimanyisa ngu tikwiha teragumizemu egumaho aho. Kandi tukaba hariho twinemu eki turikweta okucumita omugyereko. Mbwenu omugyereko nikimanyisa eki naakora iwe otakikora kikureme. Mbwenu oku ogicumita hati enziga egwera eta orwo orubango. Ekirigwera haza niinyenda ngu ahu naagicumitaho naanye mbe niiwe oyemerereho ogicumite nk'oku naagicumita. Haza mbwenu kikaba kiri ekintu kigumire. Nookozesa amagyezi maingi obundi hati iwe ku orikuza kurekyera we yaacumita ati, hati iwe ku orikuza kucumita nkawe hati iwe noogira oti, orubango ruraba niturucumitamu hati obwo kimanyisa ngu waagirya mbwenu omugyereko gwe mbwenu waamuteeba goolo. N'ahabw'ekyo gukaba guri omuzaano murungi obundi tucumitana. Obundi ocumita mugyenzi waawe kwonka arikumanya ngu n'omuzaano gwakuriya okuzaana waaba otamugyendereire. Aha omu kuhiiga hariho obu naareeba abantu barikuhiiga naanye naabakurata kwonka nyowe naaguma nimbateganisa. Nka omuntu naateera orwari, nyowe ntakumanya ngu okuteera orwari nooteera orwari haine eki waareeba, so nyowe nkanteera orwari nteera orwari nteera orwari boona baija bakushanga bashanga tihaine eki nyineho. Omu kuhiiga hariho ebintu bingi, hariho okuzayo okaija otaine eki oine, hariho okuzayo okacumita ekintu kyawe bakakikwihaho, hati tutebeze aha kuhiiga, life y'okuhiiga. Hati life y'okuhiiga harimu emiringo mingi ey'okubaasa kutungiramu enyama kukiza abandi. Hati ku turikuba twaba nituza kuhiiga eizooba eri tukaragaana ngu nituza kuza omu kishaka nanka, nyowe nimbaasa kukyerayo hati ndeebe enyamaishwa ahu yaayeshereka. Imwe mutakaizire hati ndugyeyo. Hati ku ndaije mbagire nti enyamaishwa yaaza omu kicweka eki. Ku tukuzamu twahiiga enyamaishwa egyo twagiihamu twagiita. Nyowe nintwara ekifuba kyayo ahabw'okuba niinye naabanza kureeba ahu yaaza. Then owaabanza kugicumita, enyama enyingi neeba eri eye, naabuhabuha. Naatwara omukono, atwara ebyo ebibunu byombi, oruhu n'orwe. Imwe abaayiza abagyenda mugiire kuhiiga mwena naabaheerezamu okuguru okwo Kumwe. kumwe. Abandi boona kumwe. Okwo kumwe nikwo muraabagane mwamutaisire nyingi, nimubagana okwo okuguru kumwe. Nibwo ebindi abyetwarira. Oba ebindi n'ebi yayenda naakuhaho oku araayende kwonka ahatari ekyo naagitwara. Iwe owaabanza kucumita n'eye. Kandi yaaba yaaza omu kigoye kye nabwo naashusha n'owaabanza kucumita. Kandi owaaba owakabiri omu kucumita naatwara ebye ebitsya. So egyo ekaba eri constitution constitution y'okuhiiga etaine eyahandiikire kandi bakaba batagihenda. Kandi nikyo ekyo ku hakuba hataine owaabanzayo kugireeba ahu yaaza, mukahiiga buhiiga okaimutsya, okaba niiwe waabanza kugira oti kyoo! Hati iwe kuba kugiita niiwe nootwara ekyo ekifuba. Ako aha akatabo nk'okushanga wakora mistake wacumita mugyenzi waawe. Ti kyangu kwihaho obundi nobaasa kucumita embwa. Embwa neeba eyeringiire enyamaishwa hati okiza kucumita obundi enyamaishwa yaaba yahingwire aha hahikaho embwa ogicumita. Mbwenu aho nk'oku waaba ori omwana muto bakukozemu amaisho nibakuteerera embooko zikakutamu. Kandi ekindi nabwo abaana ku turaabe tugyenda nk'abaana obundi. Noogira oku waagambisibwa enyamaishwa neetoora ahandi nabwo nibakuteera ahabw'okuba waatoorera enyamaishwa yaabo. Emigyenzo ekaba etarimu okwihaho nyowe nk'omwana muto nkaba mba nimanya ngu omu kuhiiga omwo baine emibazi ei baabaire bakozesa y'ebinyankore. Kugira ngu. Ei bakweta enshamba kugira ngu enyamaishwa ku eraabe baagiiha ku yaija neeruka ngu eze omu kigoye kyabo. Ninga etakukutaasa. Kwonka eije eze omu kigoye kyawe nari obe niiwe waacumita. Mbwenu obundi nabwo egyo emibazi nayo obundi ekeetarirana. Ogwawe obu nigwenda guze owe, ogwangye nigwenda guze ogu mbwenu. Egura akiza amaani. Forces z'emibazi zaaho rwagati. Egura akiza amaani, obwo nibwo baakozesa. Wangambiraho n'aha mupiira. Gwazaho gwatandika n'okurya nobaasa kubireka. Hati omu bwire bwaitu turi n'omu ishomero nkaba nimanya kuzaana cards. Matatu. Matatu. Matatu ezo nazo tukaba tuziteera eshaaha nk'egi bataho kyamushana tuteere ez'esente. Bakitaho kyamushana obundi oshanga otaagizamu. Ogye tikwo nkurugaho esente zangye zoona hati nibazitwara. Mbwenu muza muteera matatu. Matatu ezo nazo nkabaasa kuguramu esaati, nkabaasa kugira ebindi Ez'esente? Ez'esente nkazizaanaho nazo naareeba zaagira eki zankora. Waaguramu esaati? Nkaguramu esaati. Tihaine eki waafeereirwemu? Okufeerwa nakwo nikubamu, tokaagira ngu iwe niiwe orikuguma noogoba, nakwo nikubamu. Eizooba rimwe noogoba, erindi obundi ofeerwa. Kwonka tikugureeba nk'omuzaano. Omupiira ku baagutaire gwabaire nooteera gukakusya nka haine ahu waataire okateerera nk'egomborora? Nkateera omupiira gw'omuruka, nkateera omupiira gw'egomborora. Omu tiimu za Uganda noineyo kuhagira? Nkaba mpagira Express kwonka tinkumanya ahu yaagiire. Tokumanya n'amakuru gaayo ahu yaahika? Tinkumanya ahu yaahika, oba ekibaho oba tinkumanya. Kandi ez'omu mahanga ag'aheeru? Omu mahanga ag'aheeru emyaka mingi ntuura ndi owa Chelsea. Na hati nkiri owa Chelsea. Nogihagira. Ekindi niinye coordinator wa VHT ahabw'omuruko. VHT ni? VHT ni Health Voluntary Health Team. N'abashaho ab'ebyaro. Nahabwekyo nabwo puroguraamu egyo eizire bakaba nibatuheereza emibazi ei baabaire nibeeta Homa Pack. Haza mbwenu omuntu ku yaabaire arwara omu kyaro, yaija yaakugambira oku arwaire, nabo bakaba batutureyiningyire, omuheereze emibazi. Waareeba ngu tiyaamubaisaho gye, omwohereza aha irwariro kubaasa kumuheereza obuheereza oburikukira ahari obu obu waabanza kumuheereza. Mbwenu twatungire chance egi. Abantu bagambe hati abantu abakutureeba baaza kubagambira puroguraamu za gavumenti hati eziriho omu byaro ezirikutambuza hati nka village team nizo ziiha zibagambire. Ey'okubanza ni nk'egi eriho obwahati eya corona virus. Nituza aha health centre 3 batugiriraho emishomo kandi batugambira endwara egi oku erikukwata, batugambira oku orikubaasa kugyerinda, oku orikubaasa kuhika aha bashaho abarikukira aha bu waabanzaho. Reero bwanyima twaheza kushoma emishomo egyo twija tugaruke aha kyaro kandi tugishomese abantu abari omu kyaro kumanya oku baakubaasa kwerinda endwara egyo. Nangwa na AIDS nazo course ezo tukazishomaho. Nangwa n'abaana abakurwara polio, abo nabo endwara ezikwita nazo bakazitushomesa nituzimanya, endwara rwita abantu, obusheru, polio, akakonko n'ebindi zoona nibazitushomesa kwihaho emibazi egyo ekabura. Itwe titurakitunga chance kugitunga kugira ngu omuntu yayetenga ahonaaho obaase kumuheereza first aid, egyo ekabura tekibaho. Nahabwekyo ku akwija yakugambira twine ekitabo nomuhandiikiramu omu referring hati omwohereza aha gomborora reero bamukyebera. Bashanga kitarikubaasika nabwo bamwongyere aha kukirayo. Nahabwekyo endwara ezo zoona nibazishomesa. Ebiro ebi hariho puroguraamu nibagaba obutimba. Obutimba nabwo. Kunu byahikireyo? Bitaahayo puroguraamu tubugamire emirundi nk'eshatu obundi ena. Na n'obuyonjo bw'ahaka, obutandaaro, toilets, byona nitubirambura. Tukwataniise n'aba gavumenti ow'omurika n'abakukurataho. Parish Chief. Waaba watugambire ngu okeshongora n'omweshongozi, okaba omweshongozi oyeshongora n'abandi. Ebyeshongoro by'okwijuka omu kwaya yaanyu ni biiha? Ni bingi kwonka hariho nk'ekirikugira ngu Ruhanga akantoorana ntaine karungi koona. Nk'oku naabagambira ebibiina bi nshomire. Kureeba ngu kandi hati naanye ndi omu myooga nk'egyo yoona, kandi hariho abashomire abaakubaire nibagyezamu nibagyenda na hati kwonka batakugitunga. Mbwenu ndeeba ngu Ruhanga akantoorana ntaine karungi koona, yaanyekundira wenka. Shusha naaba ninshaba omukyara wangye akankwasa tukakeeshongora. Ruhanga akantoorana ntaine karungi koona, Yanyekundira wenka, Yanyozyaho ebibi, Mbwenu nkamarayo nta? Eibanja ryangye ryona. Nituza kweshongora n'ebindi aha muheru nituza kweshongora ebindi tutakagyenzire. Then hariho oihireho ebi wayeshongora omu church, hariho n'ebindi nka oshanga nk'eminyeeto eine nk'ebyeshongoro byabo ebi erikweshongora hariho nk'emikoro endiijo erikushemeza abantu aha church aho. Hariho ebi orikwijuka? Ebyo tinkubiijuka kwonka biriho nabyo nkabikora. Hati abantu abarikukira kukora ekyeshongoro ekyo nk'oku waakigamba otaine karungi koona, n'oine ahu waarabire hagumire. Obu twanitutandika naakubuuza obu waazaarwa, naakubuuza obu waashoma, kwonka hariho bingi ebi ntakubuuza. Mbwenu hati aho niho naaza niho naagarukira aho kugira ngu nkubuuze. Abazaire baawe, abazaire baawe abu waazairwe beene sho beene nyoko nabo turabire omu story egyo tumanye ahi Ruhanga yaakutoorine akakwiha otaine karungi koona. Tukazaarwa abaana mwenda kwonka omwana omwe w'eizaara rya kashatu akafa w'omwojo hati abandi boona bariho. Abaishiki bataano bari omu maka bashweirwe. Aboojo turi bashatu twena turiho. Noba amaziina gaabo. Abaana boona. Ow'okubanza bamweta Aida Burungi ari omu myaka 75 hati. Orikukwataho bamweta Joy Kimezire nawe ashweirwe nawe ari omu myaka nka 73. Orikukwataho bamweta Betesi Kinkuhaire nawe ashweirwe ari omu maka. Then hariho Bataringaya Ham, ogwo niwe mukuru wangye, omu boojo niwe mukuru. Ariho ampa ahaifo aha omu rurara nitutuura hamwe. Then hakurataho nyowe Kamuhanda Francis owaahitsya emyaka 61. Then hakurataho omwishiki ou barikweta Rose Muhwezi nawe ashweirwe ari Kampala niyo arikutuura Kawempe. Then hakurataho Nuwagira Tumuhairwe Annet nawe ashweirwe ari Mbarara. Haheeruka Robert Nuwagira niwe bucura waitu nawe naatuura Kampala omu Kamurungi. Abazaire baawe nibo otaamanya? Abazaire nibamweta Nyerinde Yoramu kandi maawe nibamweta Kamagaari Erina. Boona okibaine? Ab'omu tibariho. Omukaikuru wangye nguriya. Kwonka omugurusi ekishushani kye tinkiine. Wagira ngu kikabura. Bakakitwara kyabura. So mukukura eka eri family obundi wagira ngu bakoma kyamushana obuteebaasa. Kwonka abantu baingi ebintu bingi nikireebeka obwire obwingi obwire obwira bakaba batakwebaasa ahabw'okuba abantu baingi n'abahikire aha kyamushana ni bakye. Hati family eka egyo ekaba etakwebaasa. Hati omuzaire wangye nawe akaba atashomire, bombi bakaba batashomire, barikukoresa emikono. Nambwenu tata akakora n'omushaija ogwo, ogwo mubiire. Nambwenu na zimwe aha sente ezi anshomeise n'ezi ezi yaabaire naakora n'emikono. Kandi ku zaahika ku zaabura naanye Omu school fees nanye nkeheeraho omu ishomero ahabw'okuba maawe akaba aine munyaanya yamuherekire embuzi ze haza mbwenu ku naabaire mba ndi aho oba n'ekihumuro oba ni weekend niinye naabaire ndiisa embuzi ezo. Hati ku yaagiire kuzitwara embuzi ezo yampeerezaho embuzi haza zaazaara zaakanya ku zaakanyire abazaire ku baaremwa sente ezo naanye embuzi ezo naazitunga naabaasa kweheeraho emyaka ebiri then naanye ku zaahwaho nikwo kuruga omu ishomero. Waatandika kwekorera ebyawe. Kwonka aba baine maawe nabo bakashoma kukye ahabw'embeera ezo ezi twabaire turimu ahabw'okuba oshomireho munonga munyaanyazi ogwo ou naayeta Rose We akashoma obushomesa omu bwire obwo bakaba batwara grade one. Akatunga points 274 haza bakaba batoorana cream. Abaana abahikire gye omu grade one nibo baabaire baza omu college. Mbwenu akatunga chance egyo akaba naashomera ahari Tooma, akatunga first grade bamweta Kinyamasika TTC. Niyo yaashemeire kuheza emyaka egyo yoona akaija ari omushomesa wa grade 3. Bwanyima yaija yaagumizamu yaashoma ni lawyer. Yaagumizamu kushomesa yaaza. Obushomesa yaija yaaburugamu ku yaashwirwe iba yaagabwa lawyer nawe yaashoma obwa lawyer n'abaana be abu baazaire boona ni ba lawyer. Mbwenu ogwo niwe yaabaire naatukizaho kushoma. Then abaatsigara Naanye naaba hariho munyaanyazi ogwo ow'eizooba rya kabiri akaba ari omushomesa hariya ari headmaster. Mbwenu obu naabaire ninshoma nawe akaba nankwatiraho. Mbwenu omu family omu kushoma niinye owaakashatu. Owakashatu na experience. Abandi boona ni P4, P3, kwonka boona bakaza omu ishomero. Kandi ori n'omwebembezi ou waamara obwire buraingwa. Eki otaatugambiraho nka chairman. Harimu ebizibu bingi omu maka g'abantu abarwana amataka, kucwa emanja, hariho emanja ezirikucwa aha level ya LC. So naho tugyende omu rugyendo rwa chairman, chairman natambura ata, chairman naraba muri ki? Chairman nk'oku orikuza kukuronda nka chairman, ebi ebi waagamba byona nibiija. Emanja niziija, ez'amataka niziija, kwonka ahabw'okugabwa nyowe nimba nzairwe omu, iwe waaba nootongana n'oriya, ensharo zaanyu nimba ninzimanya kandi nyine akakiiko aku ndikukora nako. Kandi akakiiko ako niinye ndikukeerondera. Naaheza kurondwa nka chairman, reero bwanyima nindonda abu nkuza kukora nabo. Mbwenu omushango ku gurikwija, nooyeta akakiiko kaawe mushutama, mugushoma kandi chairman niwe orikugwehandiikira baaba nibatongana. Noogwehandiikira, nimubatonganisa, ekihango munonga imwe akakiiko nimuba nimumanya n'oha orikushaagiza ondiijo ahabw'okuba muri abataka kandi na bariya abarikuhuza nabo n'abataka. Mbwenu mubacwere omu buryo obuhikire. Ku arikureeba oriya ku arikuba atamazirwe kandi aine chance kweyongyera akajurira omu ofiisi erikukiraho. Kandi chairman egyo emishango ku erikwija hariho ei tutakucwa, hariho ei tutakutaahamu erikuba neeturenga amaani. Erikuba eine esente ezikurenga aha mitwaro ikumi, LC one tashemereire kuba naagutaahamu. Ogw'omushango? Omushango gw'eitaka ogurimu ekyapa, Chairman LC one takwikizibwa kuguhurira, nogwongyerayo kwonka tokugutaahamu. Kandi omushango gw'okuhutaaza, omuntu yaahutaaza mugyenzi we, nabwo Chairman noobaasa kuyamba kukwata ogwo owaakora ekizibu ekyo kwonka tokutaaha mu mushango gwe. Egyo nibagyeta criminal. Criminal case. Ogurimu okuhutaaza, ogurimu eshagama. Hati ogwo noogwongyerayo guhurirwa pooriisi. Orikuba oine ekibanja kihango kitaine kyapa nimuguhurikiza ogwo? Nituguhurikiza. Aine ekibanja kwonka kitaine kyapa nituguhurikiza. Nangwa na gwaba gwine ekyapa kwonka haine ou waamutaahirira waagira ki nabwo nituguhurira. Kwonka haaba harimu ekyapa kandi haaba hagiiremu ekyapa itwe ensharo titukuzizamu ahabw'okuba niziba nizoorekwa ekyapa. Okwihaho haagira okutaahirirana, okwonesezana, ogwo nituguhurira. Then ogwo gwaheza kurugaho, obwo hariho ey'amaka, omukazi yaateera omushaija, omushaija yaafutaaza omukazi, nk'ebyo. Ebyo nabyo noirukangirira kugira ngu obaase kukwata owaakora ekyo atakagiire hare. Kwonka eine offices zaayo. Kwonka gwaba gutarimu kufutaaza, nagwo nimuguhurira. Nimubashutamisa nimugira ngu nanka niiwe kurugiirira oku twahurira nanka niiwe okushobeza nanka. Kandi itwe omu buryo obuhikire titushemereire kuba nitucwa emishango y'okugira ngu iwe osinge nanka. Kureka ku mukureeta omushango itwe nituba turi ab'okubagarukanisa. Kugira ngu oshobize, niiwe bakushobeize kwonka mbwenu twaba nitubashaba musaasirane, eby'okuza omu kooti n'ahandi mubirekye mugarukane kandi nikikora. Abantu baingi nibaikirizana kandi bakira. Timukutungamu nk'okushanga noihamu rwango omuntu nakwangira omurimo. Rwango nayo tekubura ahabw'okuba buri eki akubaasiza kukwanga oku yaaba naateekateeka ngu omucwere tikwo wamucwera. Yaaba nayenda abe niwe asinga orubanja, mbwenu waaba orimusingisa takwija kukukunda. Kandi nyowe nka chairman ekizibu eki nkubuganamu omu bwa chairman obw'ekicweka eki, abantu abu ndikwebembera ni family emwe. N'oruganda rumwe? Akabungo koona seero yoona n'eka emwe ahabw'okuba harimu baamaarimi babiri bakushwera baatatenkazi babiri. Kandi omu kabungo kamwe. Mbwenu abaana abu bazaire boona n'eka emwe. Kwonka mbwenu okuba noyenda kuba ow'amazima, ekya famire tokwija kukigyenderaho, iwe nooza kucwa omushango nk'oku gwija. Orikukwanga naakwanga, orikumanya ngu eki waacwa kyaba kihikire noogyenda n'ekyo. Kwonka nibibamu okukwanga bo barimu. Kandi nk'oku orenda kuba chairman murungi, otakatiina okukwanga. Ikiriza bakwange kwonka waaba ori aha mazima. Kandi ekindi obundi ekimariiremu emyaka egi. Obundi n'okutasikura oreebe ogwo okamwihaho ako. Mbwenu nyowe ofiisi yangye ei ndikukora ni nk'okwija oine eki orikwenda, oba n'ebaruha oba n'omushango ninkora nk'oku guri, tindakwihe nti mpa omutwaro. Nangwa ninshoberwa n'oku ndaagukushabe ahabw'okuba mbwenu naagamba ngu ni famire. Hariho za ofiisi eza court fee. Kashi mbwenu obu eri court fee nayo hoona ka ni mukuru waawe nawe ka nooshoberwa oku oraagimushabe. Okwihaho akakiiko obundi nikaba nikendaho gwaba guri omushango hariho ogu mukureeba ngu nigwetengaho akasente kwonka nabwo nigwo guri omutwaro gumwe. Obwire bwa corona abaana tibari aha mashomero bari omu byaro. Timwatungiremu buzibu nka ba chairman abaana kuguma omu byaro kumara obwire buraingwa? Ebizibu hati nyowe nka seeri yangye tibikabairemu ahabw'okuba ebizibu nibikira kubaho aha harimu nk'ebi ebibanda bya vidiyo, harimu amabaara, harimu okutema ebitookye abaana kuza aha motoka kupakira ebitookye n'okubishomba. Hati ebyo omu tibirimu. Abaana abarimu bari aha maka g'abazaire baabo nibakora emirimo y'aha ka. Itwe kunuya nimwikirizana kurugiirira oku yaagura. Tibiri nk'eby'omu tawuni kugira ngu paasenti ei yaaguriraho nayo niyo arikuza kuha. Aa. Hati kakugura ekibanja naabaasa kubaha ezikurengayo ezi nkumanya omu paati erikurenga aha mitwaro etaano. Kandi nabwo ekibanja ekyo omu mwaka gumwe, omu myaka nk'etaano nihaguzamu omuntu omwe. Mbwenu nazo ziri nk'ezitariho. Hati muzeeyi, itwe obwire obu abakazi aba girlfriend nitubabona omu ngyeri ezindi ezitari nk'ezaanyu ahabw'okuba nitubabona ahi twababana omu muhanda tugyenda nabo. Omukazi waawe okamubona ota? Nk'omuntu owaaba ori enshoberwa nk'oku waakigamba ngu okaba otakwebaasa. Kubona omukazi ka bitoorobi. Yeah. Hati omu kushuubura oku hariho mugyenzi wangye, mukuru wangye, tukashuuburaho hamwe. Haza yaahitsya emyaka yaayenda kushwera, ku yaagiire kushwera yantwara yaanyoreka omukazi ou yaabaire naakushwera. Naanye naasiima naagira nti n'amazima ogwo oshwere ogwo. Twakora obugyenyi bwe bwahwa nti naanye niinyenda kushwera, twena twatandika kuronda. Nooronda oku nooza kuri nooza oku. Nangwa gari amazima nyine ahu naagiire haingi kandi ahu yaizire akamanya akangambira yaahikire aha akagira ati okaza owa nanka waaza owa nanka nti nti nkazayo kwonka kashi okazibirwa ki? Nti hariho enshonga egi n'egi n'egi nkashanga eki naabaire ninteekateeka tikwo kyabaire. Mbwenu ku naabaire nindonda hakaba hariho munywani wangye omwe Orikweta Rwomuhooza Geresoomu akaba ari omushuubuzi omu bikomera. Ku naamugambiire yangira ati haza tihaine omwishiki ou ndikumanya. Ati ku nkuba nindabaho ninza omu bikomera ati mureebe aha kwawe nimpamanya. Ati mbwenu oije ogire eizooba nkutware omureebe. Nikwo kyabaire eizooba eri twaragaine akaija yantwara twahikayo twashanga ogwo ari omu ka yaabo. Twashutama yanyanjura owantwire we akaba namumanya namanya na family egyo angira ati hati nanindabaho aha hati kwonka naija n'omutsigazi ogu yanabuuza mpaha ati mbwenu naija nawe ngugu ati kwonka nyowe ndiyo ningumizamu ningyenda mbwenu kamutsigeho aha nyowe ngyende yatutsigaho. Bantekyera chai kutwaherize tukaba turi omu sitting room twenka. Naagamba nawe, naamugira nti, Ninkushaba ngu tuze kukora hamwe amaka. Nk'oku kitarikurahuka, omukazi tarikurahuka kugira ati eego. Akagira ati, Wangambira naakireeba, kwonka naanye mpa obwire mbanze nkiteekateekeho. Ku naarugireyo, yanshendekyereza. Naija muzeeyi namushanga eitendero niho yaabaire aine eduuka. Muzeeyi waawe. Ogwo owantwire. Yangira ati waamureba nti ati mbwe shi mwagamba hamwe nti mbwe shi mwahendera muta? Nti naamugambira yangira ngu reka nawe abanze ayetebeekanise. Nti kare. Obwire naija nahandiika ebaruha, ebaruha ku yaahikireyo ogwo nawe yaagibiika. Nooreeba emirundi mingi hati ebaruha egyo ebaruha egyo ei barikubanza kukubuuza mwaba mwahikire aha kwikiriza nibakubuuza nitumanyira hi ngu mukaikirizana? Ori areeta egyo ebaruha. Evidence. Mbwenu obwire ku bwahikire twija twagarukayo n'ogwo owaaba antwire. Nawe yaija yampandiikira nangambira ngu aikiriize. Bwanyima nangwa hakabaho abaitsi b'obugyenyi Bakugamba ki? Bakugamba ngu omwishiki waitu ogu waaza Kashaari, Kashaari keeta abanungi keegira enjara, mbwenu waaza omu maka waaza Kashaari. Kwonka eki yaabagambira akagira ati, Nyowe nkunzire omushaija, n'ahabw'ekyo niiwe nkuza kushwera, niiwe ndaashwerwa. Kandi omuzaara ogu twija twashwerana twahika aha muheru mbwenu obundi mba nimmugaaniiza nti kwonka manya okaba otaine oku orikubaasa kwanga kurugiirira oku naabaire njwaire. Oku ori smart osibire. Ndi smart munonga njwaire double breast n'akakooti ak'omunda. Nyine n'akashaho aku baabeeta no problem. No problem. Akashaho? Eshaho. Eshaho. Ka bag bakabeeta no problem. Eh, kaka nikashusha ki ako ka no problem? Ka black kaineho zipu. Nangwa omu bwire obu hakaija haijaho n'endiijo ei banibeeta mutooma. Mutooma mbwenu bakaba nibamanyisa ngu nihateekwa kuba haine ekirimu omu bag omu. Mbwenu. Mbwenu obwo obwire hakaba hatakaize za omega? Omega ni bwanyima. Omega ekaija bwanyima. Twaija twakora obugyenyi, emikoro yoona nk'oku ekuratana, okujugisa, okucwerwa ebintu nk'ebyo byona. Twahika aha muheru twakora obugyenyi nibwo obwa 86. Nkaba nyine emyaka 26 y'obukuru. Wamugambira otugambo yatuhurikiriza. Akakumanya akamukwasire akatumire yaikiriza nika. Akatumire yaikiriza, hati ku haabaire haba kwita obugyenyi, hati ogwo owaabaire nanyebembera, noshusha oti yaija yakimanya yaabagambira ati ah, ati hoona shi ati abo nibabi, ati hoona shi ogwo omukazi ahu arikuza, ati ishezaara ori omwarimu owankwatsire aha mukono, ati niwe akutemera Kampala ebitookye. Ati n'omushuubuzi w'ente, ati reka nimugamba ki? Mbwenu naatembera ahari ekyo naanye. Kwonka naabaire ndi kubi. Iwe nooyemanya? Nyowe niimanya ndi kubi kwonka ahabwa mwarimu ogwe naaba niho naatembera nabo baikiriza. Kandi naagabwa nyine ente nk'eshwererera. Naagabwa nyine ente naayejugiirira naayekorera obugyenyi. Abantu nangwa abataka abo abamwe baatangara abanyabuzaare beebuuza, Esi hoona nanka akaatashomire naabaasa ata kweshwerera kwombeka enju akeeshwerera esente ezo we naazitunga ata? Kwonka tukarahuka nambwenu omu bwire obwo hati nyowe na n'ogwo omutsigazi ou naakwataine omu kushwerwa nitukora hamwe, niitwe bantu b'okubanza omu seeri egi kwombeka enju y'amatafaari egi. Omu butabaasa bwire omu bwire obwo kwonka tukabaasa kwombeka enju y'amatafaari twatamu ebirahuri bareeba ngu nitubaasa omuntu naabaasa kukora ayebaiseho. Mbwenu abandi bakaija bombeka bwanyima kandi itwe obwo bakaija baaturabaho kwonka ti nshonga itwe nitubyama. Niyo yaabandize ba? Mbwenu itwe tuhurira nitwesiimira omuri ekyo kureeba ngu Naanye egyo enju ei ndimu terikungayisa. Terikugayisa n'obu yaamara obwire buraingwa kwonka terikugayisa. Okay. Yeah. Ahabw'okuba nkaabaire nyombekire naanye kukiraho kwonka abo abaana abu ahabw'okushoma omuringo ogwo ni eky'okureebera kiri omuri egyo kwonka nyine amatsiko ngu nayo neija kuhindukaho twaba tukiine amagara. Hati ahabw'obuto Tihaine ebi nkwijuka bingi ahabw'okuba ekintu ekikwatiraine mbwenu n'eminyeeto eya hati okukwana ekyo tindakigiiremu. Kandi ekigambo ekyo naanye kibagambire ekigambo ekikwetwa amaarwa ekika kyona tinkaganywahoga, esigara tinkareesaga. Nkashanga abazaire bangye. Nibatwaza nk'abarokore nangwa abatari barokore, kwonka naanye naagyendera omuri ekyo kandi hakaba hariho omuriraanwa aho munywani wangye yaakira kunta omu church ya Mungu Mwema, obu ningyenda nawe tushabire aka mukuzi. Mbwenu omu ishomero naakura ndi omurokore. Okuruga obwo naagyenda n'okuhitsya eshaaha egi ekintu eki barikweta amaarwa tinkakitagamu. Kandi ninshaba ngu ngume nk'oku ndi ahabw'okuba tikiine eki kinyisize. Ahi waahika omuze gwa bukuru nigukwita. Niinyenda kyaba nikibaasika ngu ogu muzeeho ogu Azaria kuri kyaba nikibaasika waaba nooza kumutuhitsyaho ahabw'okuba omuntu owashomeise purezidenti ashemereire kuba naamanywa. Turikuhendera gira ebigambo by'obuhabuzi ebi waagambira aha bareebi baitu abarikutureeba aha Creative Media kandi ahabw'okuba abaingi n'eminyeeto nibo barikureeba ebintu ebi turikuteekaho aho. So waagira ekigambo eki waabagambira nikibaasa kubombeka. Webare munonga. Ekigambo eki nkubatsigira ekikukira munonga aha minyeeto n'okwemariirira aha murimo ogu waatungire. Eminyeeto mingi ebiro ebi neekunda ebintu eby'ahonaaho. Omunyeeto ku orikureeba nanka naavuga motoka oteekateeka ngu esente ezi azikozire omu kwezi kumwe nari omu mwaka gumwe, naiwe oyenda ovuge motoka nk'egyo. Kwonka ekirikukira munonga kikaba kiri ngu omurimo gwona ogu waatunga guhamireho, gwemariirireho, nigwija kukuhitsya kyona eki orikwenda. Kutaba waatandika ogu kandi nkyakare okagutsigaho okaza kukora guriya kandi ahu waaba waahika hakafa. Kandi ekyakabiri eki nkwehanangiriza n'okuba abeesigwa ahantu hoona ahu waaza. Nyowe nikyo kibaasize kumpitsya aha ahu ndi. Abantu aba boona ebishushani ebi byona ebi mwareeba nkaba omwesigwa aharibo. Eky'okureeberaho nka muzeeyi ogwo ou naaningamba omushuubuzi w'ente. Ku twabaire turuga kushuubura akaba aija ankingira n'omu kishengye kye, ashuka sente ahansi, mbara sente ezo nzigarukamu nzibara nzitereeza, nkiheza mwanjurira hatakuburaho na shiringi igana nari ntakuhurira ninkyenwa kugira ngu ngire eki naakwataho. Mbwenu kyareetera nawe kunyesiga munonga, kumpa sente kuntuma. Mbwenu eki nkubashaba munonga n'okugira ngu eki waareebire, omurimo ogu waaba oine banza oguremereho gubaase kukuhitsya aha gundi. Tinkugira ngu oguremereho n'obu guraba guri mubi kwonka nikyenda ogire okuhamira aha ki waareebire. Ekyakabiri n'eki naagamba obe omwesigwa. Waaba omwesigwa ekyo nikyo kirikukira ebindi byona. Ku orikuba omwesigwa ebintu byona noohika aha birungi byonka. Ahabw'okuba nk'oku nooreeba na mukuru w'eihanga akakuza kugaba ministries, nooreeba ngu yaaza kukutoorana omu bandi naaba aine oku arikukwesiga. Nahabwekyo nimpiga ngu obwesigwa kibe eky'okubanza, ekintu ekyakabiri omurimo ogu waakwasa otakaagurugaho. Eky'okureeberaho eki nkugamba nyowe nk'owaakikozireho, kamera ei naagamba na hati ngiine, na hati ninkiteera ebishushani. Na hati omuntu waagwa n'ekishushani omuteera. Nahabwekyo kamera n'omurimo gw'abantu bakugaya nk'ogutarimu sente, kwonka nyowe kamera naahitsya emyaka 40 ndikuteera ebishushani kandi nibyo bibaasize kumpindura ekindi. Kandi agari amazima, n'omurimo guri nk'ogurikugaywa kwonka ekishushani nikigabwa 100%. Eky'okureeberaho nk'ebi ebishushani ebi orikureeba ebi, hati eki ekishushani ninkitunda 3000 nk'oku kiri. Kwonka nimba nkikoreire nikiba kimazireho 13,000. Nogoba double. Enushu neeboba endiijo. Mbwenu nikyokureebera obundi nyine nk'ebi nibiba bitarikunshara nimba natungireho amagoba ngaruka nsigazaho nanye ekya munywani wangye kuguma nindeeberaho kwonka kitakuntaaha omu nshaho. Noreeba abantu hati ahabwa tekinology abantu tumanyana tutakubwire nitumanyana. Ekyo nka mutabani waawe eki akozire kundabamu nkaikiriza nkaija kukuronda. Mbaire nimanya ngu noza n'okwanga baingi nk'enkumuteera nk'esimu naaza kugamba nabo ati ningoberamu nkahi? Ati ningoberamu nkahi shi? Tubaara tukagamba ngu okamanya eki turaagobe. So mbwenu ekyo nakyo kigambeho. Yeah, nintwara omugisha ogu okusiima Nicholas Tumwesigye obaasize kumanyana na Kahaya Dan. Kahaya Dan ahabw'omurimo ogu ogwariho ogw'okukwata amahurire. Nasiima munonga okureeba ngu Kahaya Dan wabaasa kwija aha kandi nanye kumanya okwongyera ahari Nicholas. Hamwe n'abu waija nabo mwena nimbaakiira kandi kyaba nikibaasika n'obundi nabwo mugume mugarukye ahabw'okuba ebigambo tibirikuhwayo. N'ahabw'ekyo nimbashaba ngu mwaba mwagarukireyo mubaase naanye kunsiimira Nick okureeba ngu akozire eki eki mbaire ntakuteekateeka. Mbwenu kureeba ngu nakyo kyabaho kandi naimwe mwagaruka aha ofiisi eyaabohereza ekyabasika nabwo mubansiimire. Then nyentsya obundi nitwija kugaruka nitubugabugana. Mwebare munonga. Turikuhendera niinyongyera kubijutsya ngu puroguraamu egi neebahikibwaho aba Creative Child International, puroguraamu Tugaaniire. Nituhagirwa aba Dream Herbal Jelly, Dream Zero Pimple, so mubigure ahi muri omu maduuka goona nimubishangamu. Tutakahendeire naaza kugaaniiraho na n'omukyara wa Mister Kamuhanda nawe tugambe ebigambo bikye nawe oku yaabaasize kuhangaara na chairman, senior chairman. Nyabo naakwakiira ahari puroguraamu Tugaaniire. Amaziina gangye noobaasa otakummanya kwonka nibanyeta Kahaya Dan. Kubamanya mbamanyire ahabwa mutabani wanyu, so ku naabuuza kandi ku naahika aha naashemererwa eki naaninteekateeka kyarengaho eki naagira ki, eki naabona. So chairman waitu ogu Mukabuganira nkahe? Nk'oku yaayabagambiire. Obanze otugambire amaziina gaawe then. Amaziina gangye ninza kuhinduraho kakye ahabw'okuba ku naaherize kutunga amaka, eri eiziina erindi kandi ndiine kwonka tinkurikozesa. Nyowe niimanywa nka Jane Kamuhanda. Owaabaire naazaarwa omuri Rwenshama omu gomborora eya Kagango. Niyo okwo ei naabaire ninduga. Jane Kamuhanda. Aha. Omushaija waamubugana ota chairman? Nk'oku yaabagambira akanshanga omu maka g'abazaire bangye. Nyowe naanye okushoma kwangye nkaba nshomire ekyamushanju kwonka ku naaherize haabaho training y'eby'okushoma ebya infants haza tukaba nitushura abakyaki bantoorana. Infants eby'abaana? Nkabishomera Kashenshero. Kashenshero okwe omuri Mitooma Ruhinda emyaka ebiri. Mbwenu nibwo naabaire mperize, naanye ku naabaire ndi aho nikwo kwecura omushaija ogwo. Naabishoma naaheza bampa certificate yangye y'ebya Sunday school, naaguma ninshomesa aho aha church Rwabutura, obwire obwo hakaba hariho omwahuri nibamweta Rev. Capson. Niwe yaabaire ari mukama wangye arikunkozesa, obwire obwo omushaija ogwo nibwo yaiziiremu. Haza ku yaizire, naanye nk'oku yaabagambira, omushaija ogwo nkareeba naamukunda. Omu muringo ogu naamureebiremu, nangwa nkabanza kwenda kutiina ahabwa sayizi nti ogu muntu nanteera Nti ogu mushaaha muhango. Ahabw'okuba nyowe n'omu ishomero nkaba ntiine kuteerwa, tata akantesa, atenda omwishiki we bamuteereho, mbwenu ngira nti ogu ka naija kunteera ahabw'okuba tukaba aha rubaju rwaitu aha hakaba hariho abakazi baba nibarwana n'abashaija ntiina mpurira naatiina ekigambo ky'okugira ngu nshwerwe, kwonka ku naamureebire, Ruhanga yaamunyoreka agira ati, Ogu mushaija iwe takatiina ebi eby'okugira ngu musaiza akaba ari omuntu muhango omu, kandi nyowe nooreba nkahanga ndi akaishiki kakye omu baana baitu boona, kwonka nkisiimira Ruhanga nti Ruhanga niwe ansiimira. Nk'oku yaabatebeza, naanye tindamugumiize munonga, naikiriza ahabw'okuba emyaka nkashwerwa aha myaka 18, kandi obwire obwo abaishiki waaba ogirenzya bakureeba nk'omuntu ohangaire, ogwire aha mahega. Mbwenu na tihariho kindi ekyabaire nikinzibira kutunga amaka. Kwonka otaatungire abandi abaakugambiraho okabanga? Ee, bakaba bariho kwonka nkaba ntakaba ntaba ntaba nkaba ntari muri rwanjamani nk'abaishiki ba hati kugira ngu omuntu omubeihe kwonka nyowe nkaba mbagambira amazima. Mbwenu nyowe ningira ngu na n'ekyo kikareetwa eky'okugira ngu obwire bwangye bw'omushaija owangye akaba atakaizire ahabw'okuba torikubaasa kukura okahika aha bwire bw'okushwerwa otakareebire mushaija orikuza kukushwera. Ee. Hati abaishiki wagira ngu ku otakwajaaho nk'abaishiki aba hati. Nga. Aba hati barimu ki hati eky'okureeba? Aa, tinayenda kubacwa fumu. Kwonka abaana baitu aba hati tokugumisiriza munonga mbwenu tibakugumisiriza. Ahabw'okuba nyowe ogwo omushaija obugyenyi akabungamba omwaka gwona kandi ntakumureeba, nimanya omu mwaka gumwe tukareebanaho emirundi nk'ebiri. Ogumwe akanshanga Rwabutura nanka eitendero omu duuka ya church nimwo nabaire ninguza obumwe nyijamu nguzamu nguza omu duuka egyo eya church. Obumwe ogwo owatugambiire obugyenyi muzeeyi Rwomuhozo akanyeta yagira ati reeba omushaija orikukushwera ari aha ija omureebe. Aho aho niho emirundi yangye kuza kuhika obugyenyi obu bwabaire nibuza kuhikira. Hati nk'oku orikumanya. Kare ebya hati ebi otakukunda ebi abaana ba hati bakukora eby'okuhurira naiwe bitakuhaisa Mukama ekitiinisa ni nkaki? Hati omushaija waamureeba banza oyetware obuuririze omanye oburugo bwe nainga hagire omuntu nangwa hagire omuntu owaamukugambira ati naaruga ahantu hati na hati kwonka hati nk'oku twaba nitubigamba noora omuntu ku akukubugana ei yaakubugana esande endiijo ogyende oshwerwe. Obundi oshanga waabanda ebi waabanda otakubibanzire. Mbwenu nyowe ekyo nikyo kyanshemeize kureeba ngu omugambi waitu w'obugyenyi, obwire obu omuntu akagamba obugyenyi aze omu ka ya nanka agambe obugyenyi, areete ente ajuga, akiheza kujuga, omwishiki bamukuheereza. Nangwa tikirikumanyisa ngu abo boona bakaba bagamba obugyenyi, aa na waashwerwa ahantu nanka okaba ogira omugambi w'obugyenyi. Wagira ngu kotiina kuteerwa. Ee, nkaba ntiina kuteerwa. Amagara gangye gakaba ganga okuteerwa. Kandi ku otwire nobeera abandi bakaba nibabateera. Ee, nk'aha byaro oreeba omukazi naarwana n'omushaija hati naanye nteekateeka nti ku ndishwerwa, nguma ninshaba munonga Ruhanga nti ntarishwerwa omushaija akanteera ahabw'okuba okuteerwa nkaba nkutiina tukaba twineho n'omushomesa waitu aha ishomero aho, Nangwa akaba ari mutabani wa tatente omwami muzeeyi Nyambizeyi, omutsigazi ogu bakaba nibamweta Natumanya Moses. Akakira kutushomesa omu P7 atushomesa atushomesa ngu hati tuza kutaaha agira ati abu nyine nabo obuzaare mwije mwena ngyende nimbaha embooko nimushohora. Azibaheereza kandi. Mbwenu tukireeba ekyo obundi oshanga twagurukira omu madirisa twagira otaine n'eki waakora mbwenu biri nk'eby'okuzaana kwonka akanyafu kakushaasa. Mbwenu nkantuura ninkishaba kandi Ruhanga nk'oku naakishabire nikwo yaakimpaire. Omushaija oku yanshweire yambeera omushaija murungi okuhitsya obu obwire obu twahika. Noogira ngu ni kakoryo ki? Ahabw'okuba oine kuba obyinemu omukono obutateerwa n'okugira amaka marungi mukahangaara obwire obu mwamara emyaka yaahika 35 n'ena. Otakarwanire n'omushaija waawe kwonka tikugira ngu timukagiraga nshonga. Nga tizikuburamu. Nizibamu. So nimukibaasa muta? Hati nyowe ningira omukuru gye, nyowe omuringo ogwangye obwire obu nabaire obu nashwereirwemu, tukaba turi abaishiki b'okuhurizana obundi nyoko akaba akugambira otunga omushaija ninga oreebere aha bazaire baawe. Nyowe tata na maawe nkarugaho nashwerwa ntakareebaga nibarwana. Naanye naakireeberaho, naareeba maama oku arikutwaza, naareeba. Tata oku yaabaire amutwaza, naanye naayegyeraho emicwe mbwenu omuntu ku waabaire okurira n'omuzaire waawe yaakugambira eki yaakugambira okikuratira. Hati naanye ningira mbwenu ni nk'ebya Ruhanga ku yaaza kumpa omushaija, naanye naareeba omushaija eki yangambira twakoragana, tinambeera muntu mubi w'okwetenga ebi twabaire tutaine omu bwire obwe. Nka ojwara ekiteteeyi kimwe, okyozya, ojwara syuuti emwe oza aha kanisa oshoma, kwonka oreeba ngu ekintu kyawe kyogize, tinagira bintu by'okurahuka kwetenga. Haza naguma nyine amatsiko, nangwa obumwe nkamugambira, ankigira nk'ekiro kikuru nti kwonka shi hoona ninza kushoma nta? Ati gumisiriza, ati iwe ekikuru ogumisirize, ati emyenda ehi ndigibonera tihaine sente, tihaine ehi ndibonera esente oraajwara. Haza naakigumisiririza. Kwonka mbwenu Ruhanga akaija yampa eby'okujwara, tinkabura ky'okujwara. Mbwenu ningira ngu omu kugumisiriza namwe n'okubeerera n'ab'amazima, omushaija kumugambira amazima, kuriya nanyowe hariho n'abaana baitu obu bababinga aha mashomero, bakimubinga naabareeba bareetwa ahu we atariho. Yaahika aho ati ngu n'embuzi nkangiihayo ngiguze, kwonka nkiija mugambira zenyini zenyini ezi naagiguzamu. Kandi oriya kitaamukora kubi, esente nzikwata nzihe abaana baze aha ishomero, n'obu yaakuba hariho omwana ataamushangaho aha, mbwenu nyowe ndeeba kyatuta omu buteeka. Mbwenu omu kushwerana kwaitu tukagumisiririzana n'ebintu bitariho, ekiyungu nabwo hariho waaba obura n'ah'okuteekyera oshanga ori nk'aheeru aha bibaati, kwonka oraba waagumisiriza mbwenu hati nooshanga obundi nooshutama omu kiyungu nooteeka, Ebyokurya byawe noobirya gye omu busingye otatairweho na njura, nyowe nikwo ahi twahika aho. Tihariho tihariho nk'ebintu ebi waakoze ori omwishiki okagira oti kwonka ebi oti kwonka ninkora ki nkati. Mbwenu nyowe okutwariza hamwe tinkagira ngu ngu nkaza nangwa n'ekyaro kyaitu kikampeeruka nibwo ku nkubigamba ebi tibikuza ahantu hoona bakabireeba, nkantaba mwishiki w'okuza oku w'okuza oku w'okuza oku. Tihariho ekintu ekyabaire kyanteganiise omu kunyeeta kwangye. Torazinireho dansi? Tata akaba atatwikiriza kuza omu madansi. Obu kinkumanya tukaba tuza omu by'okweshongora ekiro neeza kuhika nka Krisimaasi. Kwonka tihariho abaana baitu abatsigazi abu twaba tutwire nabo aha kyaro tukaba tubatwaramu nka banyaanyazi-itwe. Tihariho nangwa n'omuntu ou nyine n'eibanja nawe na hati n'abu twaba nitushoma nabo n'obu okumureeba bakureeba aha itendero oshanga nibakuramutsya n'abasiraamu abu twaba nitushoma nabo. Nkaba ntari mwishiki w'okugira ngu, tinkwegamba marungi, kwonka nkaba ntari mwishiki w'okugira ngu bagume nibagamba muhara wa nanka ngu ari ati, tukeye twerwanira eihari aha bazaire baitu. Ekintu ky'okwerwanira eihari. Ogira oti ntariba nti bakajuma maawe, ntariba nti bakajuma, bakaguma nibagira ngu muhara wa nanka ari ati, bakugambeho, twenda ngu batugambeho ebirungi. Mbwenu ekyo nooreeba tikikiine hati omurembe ogwo? Abandi bakiine ahabw'okuba hariho abakye ab'okusiisira baingi. Tikumanyisa ngu abaishiki boona ab'omuri egi nsi boona nikwo bari batyo. Ahabw'okuba noogira oti ngu ab'omurembe ogwo, ab'omurembe ogwo. Ti gwona. Oshusha ngu omurembe gwona guri. Ti gwona. Nyowe naanye ningira ngu harimu abaana ab'okushanga bari gye kandi abakye baija bashiisha baingi. Mbwenu nyowe ningira ngu nikwo biri bityo. Ninkusiima kandi webare kutwakiira omuka yaawe. Abantu kuteera esimu otakubamanya okabakiira kandi okabakiiriza na rukundo. Ahabw'okuba tihoona ahu orikushanga haine ahu orikugyenda okareeba bataakwakiira. Mbwenu Ninkusiimira ekyo. Mbwenu siibura siibura abakutureeba. Mbwenu abarikutureeba naanye ninsiibura okurugiirira oku naaningaaniira n'abagyenyi aba abaatutaayaayira kandi nimpamiza abaishiki abaakuba bari bato okuguma nimuhurikiza abazaire baanyu nikibaasa nikibakuza gye mbwenu tikugira ngu nikibaasa nikibakuza gye. Muhike aha kwija kukunda kubona abakundwa baanyu, mutwazana gye nabo okurugiirira oku murikuba mukuzire. Mwaguma nimukora mutyo, n'aboojo n'abaishiki, ensi yaitu neebaasa kutereera. Yebare munonga. Abakutureeba nasigara ndi Kahaya Dan, puroguraamu yaitu Tugaaniire kandi erikubahikibwaho aba Dream Herbal Jelly. Dream Zero Pimple, amajuta marungi agakwiha emibuuro. Agakunyiriza nk'oku tureeba aba creative twena nitunyirira so na n'abandi ababakozesa boona bakubagambira so nabashaba mugumizemu mugagura hoona omu duuka hoona wahika omu supermarket wagashaba nibakuhereza waza omu duuka yoona omu ihanga omu nogareeba. Ekikuru eki nanimbijusya oteebwa ku subscribinga oteebwa ku. Sharinga, forwardinga, kandi waaba oineyo omuntu waawe orikuteekateeka ngu oine eki orikwenda ngu tumukwateho, oine story ei orikwenda ngu tukwate, turiho ahabw'okuzikwata, turiho ahabwawe, ahabwa Ruhanga n'eihanga rye. Mwebare munonga. Ekyago kyambiribire seri y'enyanja nkaita ekinyandengana yeshegura ekinyanjwengye.